Hi guys, ke phaidi mo bo koktang boya, kothoma boya, mo mwnwi kothok boya do. Koktang boya, kothoma boya, mwnwi kothok boya. Mo khe kaisa kok kaham se. Bujikha? Kok lam kaham eba kok kaham. Tini ni kok lam eba kok kaham ni bumung hwnkhe borok rokni kokno twi khe sana muchungo. Tamo Tiprasa, tamo wansa, tamo thuruksa, ahaiya da? Abono twi khe sana muchungkha. Hwnkhe kok khe omo hai, chini borok rok kwbangma Hindu dhormo khainai rok phano wngthung, Christian dhormo khainai rok phano wngthung, Muslim dhormo, Allah dhormo khainai rok phano wngthung, joto sadhu biragi Vaishnav sonyasi khainai rok phano wngthung. Abo hai borok rokni kok. Bujikha? Ge kok khe mo se tini ni kok bothoma kok japhang kai. Chini borok rok dhormo no twi bo belai khe chwng walai laio na. Dhormo ni kok no sai kwpalai sek laio. Kai ani dhormo se kotor, nini dhormo chikon. Kai ani dhormo se swkang, nini dhormo ulo. Ani dhormo se kaham, nini dhormo hamya. Atere khe kok salaio. Haiya diba? Abono twiwi ang dhormoni uan swkang thangano, hai phano dhormono sejaya, tamkhai kok yaphang namani se abo. Baksa borok rok hinya diba na? Hindu rokni bising bai hinlaio sadhu, biragi, Vaishnav, sonnasi, nini Santi Kali, Gurudev, Joy Guru, Dev Guru, pode pod hinlaiya diba? Ahai khe kok banglaio. Hingkai Christian rok bo hinlaio, bo khe Catholic, bo khe Baptist, bo khe Believers, bo khe Presbytery, eba Presbyterian ta, Presbyterian no Presbytery bo hwno. Bo khe Presbytery, atere hwno. Kwbangma denomination no twiwi, organization no twiwi, dhormo songstha no twiwi kok banglaio, walailaio, kwthalaiya, gut khalaio, ari bolaio, haiya da? O Baptist motha bai Believers Church mothani Christian rok kok salaiya, Catholic ni bai Baptist ni Christian rok kok salaiya, kwthalaiya, kwbangma tongo baksa. Joto tong wngya, baksa ta, jotono saya do, nakar di, joto ya, masa musu tongo, ahai se kok. Hingkai chini yang Maharani poro bo tongo kwrwi wngya, tamkhe ang saliya hai se kok. Hingke ani kok khe mo se takhorok bukhurok. Organization bai mwthangjakya, denomination bai mwthangjakya. Tamo bai mwthangjak sai de man? Phiyaba poito bai se mwthangjago. Poito bai se mwthangjago, poito bai se mwthangjago, bisas bai se mwthangjago. Faith hwno bono English kokrok bai hwnkhe faith. Faith ortho bisas, bisas khe kok wanjwi, faith khe English, poito khe kokborok. Bujikha, takhorok bukhorok? Poito bai se mwthangjago, denomination bai mwthangjakya, organization bai bo mwthangjakya. Tamo Christian, tamo Hindu, tamo Muslim. Baksa hwno, chwng Catholic se swkang, ulo se Baptist phaio. Baptist bo hwno, chwng Baptist se swkang, ulo Catholic phaio. Chwng Baptist se swkang, ulo se Believer Church phaio. Kwbangma tei hai khe denomination bai denomination seja laio. Organization bai organization seja laio. Kwtha laiya, baksa walaio. Abo hai khe kok kata kati salaio. Hingke abono ang sabo takhorok bukhorok, Bible o tamo swi naidi norok, Bible o denomination bai mwthangjago hin swiya, organization bai mwthangjago hin swiya, phiyaba poito bai se mwthangjago hinwi swio Bible o. Hingke omo Christian rokni dhormo shastro Bible ni kokno twi ang norokno kaisa samani se. Hingke poito bai se mwthangjago, denomination bai mwthangjakya, organization bai mwthangjakya. Organization borokno mwthangya, denomination borokno mwthangya. Poito se mwthango, bisas se mwthango, faith se mwthango, faith. Abo se norok poito khlai di, bisas khlai di. Oro nwng kotor ang chikon, ang kotor nwng chikon ta hinlai di. Ang se swkang nwng ulo, nwng se swkang ang ulo, atwi ta hinlai di. Aboni bagwi abo denomination bai borok mwthangjakya, organization bai borok mwthangjakya, poito bai se mwthangjago. Obono chini clear, poriskar, swrai swrai kok. Phaidi chwngno sanai, bujinai jat hwnkha se khe bujinai chwng, bujiya hwnkhe gonta khanek sawi sapung hopung sawi tong phano bujiya wngnai, wngya khe bo walainani se chengnai. Chini borok baksa bo hai tongo. Gabo hai borokno tamo hin sai de man, bono khe master sara BA pass hwno. Phaidi hambai aswk sachino norokni bagwi aswk nang sitwng hambai.